MLA Dorsing Ronghang Quarter along alam ki aputhak APHLC atum kapinrem pon. Diphu Council Colony along Helping Help Group wa mahang pathek pon. Duar Baguria Perang ke bitung tumpen PWD Dolamara Sahem kahumri dam. LYC pen NYKS atum chalangsi Orientation Training of Youth on Atmanirbhar Bharat Abhijan aputhak seke ki PS Karbi longre abirta ke langra perarat do anaphan kardom bajarig long kardom Karbi longre abirta ke than ponjia bang Nilisami Josephine Tisopi non angton pen birtar juponik sine Kedam tang ni phai kre phoning we hawar ke hat MLA Dorsing Ronghang Diphu Quarter along risoe jang tumpen chalang no dagalam kilapen Karbi anglong angkang nong nu ka chathang phluwa phuthak APHLC amai phujai kathar pen kapin rempon non ki bom hawar ke hat MLA Dorsing Ronghang lapen phuloni MSC constituency MSC quarter leki siman pengi dokang khirnang jiadim lapen lapuson alam ki klang ke APHLC atum pen pin rempon lo Suarlo tuma phan lam thu lam dok pen chong thui po lason amuwang we ka chuklem lam ki klang phuthak APHLC atum pen pin rempon Lapen munon philason ka chuklem klede jia phan APHLC mai phujai kathar pen pachini ponthu Lake the member hostel ke Diphu Mohanogor Diphu arong sopi angbong chit sigidyo tagedu Karbi atum kache toidun akit hek atum pusili tum gitin lo halatum sigidyo thai lake Dorsing Ronghang ta alang lita MSC bom lang di MLA talang ke anke alang li ingdeng si komande angjir atum phat kivita makam ke claim pu la baget herak me alam la sini tum la ke condemn lo la sot ke mo phida claim nang ni atema alang litum ma thalo alang litum claim joy yi pulo komar la ne ke wan pi atum chini ne ba ala injir tum da chini ne mene komar la le tum hana pa beidam ne litum injir tum ke hinopik pule ke pudam kali alang litum hana pa be si ke wan det lo mene alang litum ha duk kang hoi anong pi juno kam se claim lo ande laga alang litum han le anong pi juno chot kali lake karbi hampang ba se anong pi juno lake apot karbi hampang karbi society along pen la son ke pe do kertan ni tu lage condemn lo lage Ronghang ke hai ta arni si hata lampi ni do ko non ta ko alang li ko chi jok dun thu la son alang la apatai batai ke claim ke lage si therak me alam alang li methang dodun lo ne avelo ne len tum chini dun de awak na mesti ta alang li ingdeng se claim pu body la police tum ke ne pado available la ke therak me alam la ke la se hala bang asamis bongali tu ni pu karbi atom phan thero son pe kanji pu karbar la me pa kan lo ka pe kan lo no therak me alam la ke Kiduk det lim somara tuma phan lokacharli anat kang thur ponjia phan mang ponsi thang ni phai kre throk siar ni Diphu Council Colony along Helping Help Group wa mahang pathek ponlo labang so Helping Help Group ki jalin jia phan Karbi longria birta long pherang ke klem bang phu vidya sing timunga phan mai phuar pu pek ponlo lapen kongchun bang sikari teron dihin rib bang Karbi longria birta long klem bang phika bin teron pi lapen penang ana tuma phan kapre kar pu pek ponlo Karbi ang long ara tum ke kiduk dera tum si ke ong lasi rong rubalong ki dok lim somara tum loka charli na penangan pa phidun bom lang lasi lahai rong rubarlo ke dam pen loka charli kinang sora phuthak awareness society ing ponsi klim somara tum phan loka charli nat kang thur ponji phan Helping Help Group atum pen sai claim ponji pusi Helping Help Group amai phu vidya sing timung pen pherang ke theng no ningje pon dilai pen vidya sing timung itum theklong lo Karbi ang long along atok anu along semela taun ben kahelu along pinangan klim somara tum ma lokachari dunde ma ki dunun e lason pinaan tum theklong lo lasi halabang su tuman
kuson pen si kapachari ang song an pachari dun pen ma kuson pen si tum mane khodak nilitum awareness sitami kipidam ni phanji ninghang lo la penitum la pini amhang pathek pono la bangso group la nini thom pen te nitum hoa inglonga tok sitami nitum damji la loga charli kuson pen si ang pinin kidunji mam akang tu yang deng an kili dun unji ma lahai aputhak ni tum awareness tami pidamji la pen la so pandelen tum la bangso group pini gali lo sumet la kisum ke boy atum han tamin tum kirap dunji ma un an ke ni tum da kirap dunji phansi ni tum la bangso group helping help group pini tum nili tum chiseng pon la so group Duarbaguri MSC constituency angkang Dolamara along kido executive engineer PWD Kohora Road division Saihem Ashok Kumar lapen SDO Budho Teron atum Saihem kachewang we pinpu rongara atum pherangke atumaphan pachini si thangthang ni phaikre trok siar ni Duarbaguri along pherangke bitung atum pen humridam lasu ka humridam hud bang trok si Ashok Kumar aphan kachetong pen ka pachini do na tengke alang litum staff bang phikep do lasong bong pen kewang we atum do sitame leave CKN pusi pachini pon Lapena jahak Chokumar atum Saihem chewang we pinsi doktor atum pen allo chewan lok titi puta pachini ponthu Dolamara pen Samsinging linkar bilong ria birta lambang ada kaki klang duk lasi lat solam pan ahok he sarda kan thani ma Usman tu hemta healthy apor pe napre itu betul itu 175% nanti tu tutel stop kon dulu itu sabjono ke 20+. Hah? 20+. Laan dah cebang lap titi mama teh. Rupen bang. Hah? Hotel bang lap. Ini lagi bang we, naya bang pupana le, tantek gimana? Cebang we pin langsung do gimana tuh? Kan attendance orang tentu. Te dak nikan si pen ni hopte si ni cok la kene amen non SDO Budho Teron alang ni cebang we la si comprendo la si la so sar Budho Teron dak cebang we. Bang, buat minta bang. Buat ni seminar kita. Atu ni cat bawa, lang ke bang we bo. Bang, Ani bang we deh. Laannya bang Witin bang? bang. Bang. Dan mana yeso ben Igitum inilah in charge of enumti. Sebenarnya officer aku saya cakap tu seminar dok waktu aku saya kelang nam ka politum kohar dibion ke area keting mati. Office mana ketan bang asap besar kira. Solo sarte pini nili tum dana ka homri ge. Nali tum staff ke komri ge. Kaita la puson no bang kan. Table khali side deh ni tum room tin lang ka. Oh dibion mah gini jadi nanti. Jadi in charge ke pusat beliau. Oh deh. Tu kita bang koin ni tu. Bang. Kenal di pulau bang koin ni tu. Kita minat teklo mah gam ni tu bang awi dia. Bang private ke? Kini ni tu. Bang ini bang thom le. Dah bang kini ni tu. Ya. Kini ni tu. Inte nali tum te labang so staff amunit ki bang nali tum ta action chen ma chen ente Ekor ke la senior officer bang sen. En bang kan. pason ke en nali thenglong dun ma Latung suti ke na suti ke ando mati deh. So ke na hud latung application aja pitikan kan man pitikan ke lah tu. Itu kan. Application apa kelang thegi man tenal tu. Ay hiri. Terus. Terus. Alah hiri. Thangthang ni phai kre trok siar ni ada por phai ke pa por malong Bokajan sub division angkang hidipi phanga dong LP school hemalong Lotikimi youth club mate thihek pen LYC la pen Nehru Yuwa Kendra Sangathan
Thihek pen NYKS atum chalangsi orientation training of youth on Atmanirbhar Bharat Abhijan aputhak seke ki pipona sai kedeng. LYC amai phu sona sing teron pen mai japahem phu ponsi mai ke pha the pi jai pon. Bangso long aluhi man pen Asian Master Games Championship Rajan Rongpi thanga dong LP School Headmaster Sarsing Timung Sarkari gaung bura lapen rong asara tum chetong dun. Riso nimso tuma phana sar PSR bura tum chelang dun pe mening ji. Jongsi chelang dun pe me pulute na hok de ji. Athe nona kaya hutke rakki hormukiri matum penangan chihung tanglu. La sojok me thangalong rialong phan pharo pen ke phan keban baksi riso nimso tum ke thega phai dut chorlo. Lahai riso nimso tuma phan akkai ka pa messenger phan asar PSR bura pen chenglok rong asara tuman ta chelang dun pe meneng ji pusi aluhi man pen ka chetong dun rajan timung pen lam jai pon. Sangti hidi pen projan terang karbilong ria birta. Horda pakom nang ko. Kasi lahay ajak ason situ mo sa tami. Na fitness mission mo kena kami krenta mission kasi na kami kano. Kasi lahay sini ni. Pinso sumarto mo aro sumarto mo. Kahit kita nang Pinia birta lan sikang tonik lo dome thakme kardom.